umuhawu wa Modimo. Modimo na le wena re tla re kopana hape heke ile ya bone kgwedi ile ya basadi bomme ba rona e tla nna le wena ha re tlota re theola mantswe a lehodimo matla le moya wa Modimo o phelang ebe wona o re etellang pele ka hare go tshebeletso ya letsatsi la kajeno re santsene nna le wena re tla re tlile go theola mafoko a lehodimo re tla re na le bomme ba rona ba ba tatang ba re fa mantswe a rona a lehodimo ntumelle ke re e tlo nna le wena re bule mosebetsi o re kope Modimo ka thuso gore e nne ena a re etelang pele ka hare go tshebeletso ya mosho wa letsatsi la kasheno a re rapele re phagamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng thuso ya rona e tswa kae thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entse mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang morena le Modimo wa rona ntate wa morena wa rona Jesu Kriste ke ya o leboga Modimo ya matla otlhe ke go lebogela bophelo bo re fileng bona papa ya matla otlhe ke ya rapela ke lokolla matla a lehodimo ke re moretsi yo mongwe le yo mongwe Modimo ya tsenelang tshebeletso yena Modimo re kopela tshireletso mo go wena re kopela le protection ya lehodimo e fologe ka hare ho malapa a rona Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu tutulla tsebe ya moya Modimo ya matla otlhe go utlwa se lentswe la Modimo le buang le diphuthego ka sona papa ya matla otlhe re santsene re kopane go tla go utlwa se lentswe la Modimo le se buang le diphuthego Modimo ya matla otlhe re natlafatse o re okeletse tumelo mo go tsotlhe tse re di etsa Modimo ya matla otlhe re kopa tsena tsotlhe Modimo re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste amen motho wa Modimo tswale ka hale monna le wena re tla re kopana ka mafaratlhatlha re tla re thola mantswe a Modimo ntumelle ke re mo mosong wa letsatsi le re tla re theola bomme ba rona ba le babedi bao ba tlotlang ba re fa mantswe a rona a lehodimo wa itse re wa thinthufazi wa thintubogotho lentswe la Modimo wa rona le a phela mo go botlhe ba ba dumelang Modimo le go amohela lentswe la hare ka tumelo le a re phedisa rona le ba malapa a rona ntumelle ke re mo motsotsong o re santsene re tlo thola mantswe a lehodimo
tutubolla ditsebe tsa hao tsa moya ho utlwa se lentswe la Modimo le buang le rona hore re tle re sokologe re be di bopiwa tse lokileng ka hare go malapa a rona le ka hare ho ntlo ya Modimo. Ke tlile go bitsa go tswa ka mohare ga kereke ya rona mo bommeng ba black and white ya tlebeng a representa bomme ba majakintse e le mme wa rona Mme Sannah Maseko yo tlatlang a fana ka molaetsa kgotsa a fana ka mafoko a gagwe go ya ka mo lentswe la Modimo le molaelang teng. Wa bobedi o re tlotlang le ena re mo fa sebaka sa gore a fane ka mantswe a galalelang e tlo ba mogolo wa rona Mme Christina Mammy Mainola ya tlatlang le ena a thaola mantswe a legodimo go ya ka mo moya wa Modimo o molaelang ka teng e ka Modimo wa khotsa ka go tutubolla ditsebe tsa moya lentswe le le lotswang wa le amohela wa le kuka ka tumelo gore o tle o phele o phedise le motho yo kwa teng. Modimo wa khotso a nketsetse hantle ka lona Mme Sannah Maseko ke ho fa sebaka tsena ka bona mme wa ka thaola ditaba tsa legodimo o ba fe tsona Mme Sannah Maseko. Wa moreneng ke a le dumedisa mo lebitsong la morena wa rena Jesu Kriste ya ileng a re swela sefapanong gore re tlhatsoge dibe ka madi a gae. Ke dumedisa bagolo botlhe baruti ka kakaretso baeteledipele ba rona ba lefoko re lebogela nako e Modimo a re neileng yona sebaka se a re neileng sona gore re tlo kopana ka moya re kopane le batho ba bagolo botlhe ba rona ba kereke. Mo letsatsing le mo nakong e ya tirelo ya bomme ya basadi ke kgwedi ya basadi bomme re tshwanetse go tshwaragana basadi ba tshwaraganela tema ya bona ba le bangwe. Ke gopola nako e ne sentse re ntse re tsamaya re rapella bagolo ba rona le balwetse le batjha botlhe re ntse re tsamaya re ba rapella a re tshwarane fela yalo bagolo baka re tswelle pele re rorise Modimo ena ke ena tla re etellang pele ntwa ha se ya rona ke ya ena Modimo fela le Jesu Kriste ileng a re tshwela swapane gore re tswelle pele re mo sale morago ena a re etelletse pele. Ke le dumedise botlhe ba ratiwa moreneng gore letsatsi le kgwedi e ya bomme re se ke ra lebala e nne e tswelle pele. Ke tla kopa gore mo nakong ena re tlo bula lefoko ka thapelo. Modimo maatla Modimo mosa Modimo mogau Modimo o re ratang rotlhe Jehova ntate wa morena wa rona Jesu Kriste e leng Jesu Kriste wa rona ileng a ba le rona ka nako tsotlhe le mo dikhoreneng tsena ntate e ba le rona Modimo aka re tle re fenye ntwa e re fenyang e re lwanelang ntate. O romela mangwelo ya hao a tumelo mangwelo ya hao a le godimo masole a hao a tlo re lwelang ntate gore re tle re fenye ntwa e leng gore bomme ba tlhekefetsa le bana ba bolaiwa ntate. A ke o thibele dintwa tsena tse di re tlhakatlhakanyang ntate e ba le rona mo letsatsing lena le mo nakong e tlang o be le rona go fitlhela dikereke di bula le bana ba tlo bula bana ba dikolo mo 24 ka di 24 bana botlhe ba dikolo ya ba rapella ntate o ba tshele ka madi a konyana ba tshase madi a hao a konyana gore a ba thibele gore malwetse otlhe ka go farologana ga ona a ska be a ba aparela le matitšhere a bona ke ntse ke ba kopela gore o ba sireletse le malapa a bona ka ofela ntate ka lebitso la hao Jesu Kriste le le maatla wena ntate wa rona wa morena Jesu Kriste wa rona o mogau wa hao o be le rona Mesia wa go loka ka lebitso la ntate le la mora le la moya o jaanong re tlo bula lefoko ke Diane 31 re bua ka mosadi wa Maatlametlo. Lefoko ke Diane 31 re bua ka mosadi wa Maatlametlo. Mosadi ge go thwa mosadi kwa Maatlametlo go thwa
mosadi o tshwana le o tshwarang thipa ka mo bogaleng. Re se ke ra e tlogela thipa eo e re tshwarang bomme a re tshwaraganeng fela jalo. Jaaka re tlo bula mo Diane 31 yana e bong mosadi wa lefoko ke re tlo bula mo dibukeng tse boitshepo Diane 31 verse 10. Mosadi yo Maatlametlo o bonwa ke mang? Kana ena ke lehumo le le gaisang ditalama tsa tlhwatlhwa e kgolo. Be hape ko Diane 31 verse 29 e re bolelang gore lefoko le re basadi ba bantsi ba dirile ka Maatlametlo mme wena o ba phala botlhe. Mo dibukeng tsa boitshepo di re tlhalosetsa yana gore mosadi o Maatlametlo o ne a bolelela ke monna wa gagwe tsona ditaba tse monate tseo gore a nne le tswelelopele e gaisang ke tswelelopele e tswang ko Modimong. Modimo o re bopile ka lerato a re neya maatla a gore re kgone go tswelela pele ka go direla Modimo o boitshepo. Morena Jesu jaaka a tlile mo lefatsheng a re fetse, re tshwanetse go mo latela ka dinako tsotlhe baratiwa moreneng gore re tle re kgone go itse gore ga re phirisana mmogo re lwa ntwa e re fenyetsang ke ena morena Jesu, rona re ka se iphenyetse yone ka gonne maatla ke a gage fela. Jaanong ne ke re jaaka ke ne ke re mosadi wa Maatlametlo ge re tlhalosa bangwe a ke re ga re itse Setswana, bangwe ba tla re Maatlametlo ke letlametlo. Ga se letlametlo, ke mosadi o senatla, mosadi o kgonang go tshwara thipa ka mo bogaleng, mosadi o kgonang go emela gore bana ba ja eng. Jaaka re le mo kgweding ya basadi ga ra tshwanela gore re re malapa a rona ra tshwara ka tsela e farologaneng. Re tshwanetse go tshwara malapa a rona ka tsela tse di tshwanang ka malatsi otlhe a re fileng ke morena Jesu o re file lerato le le makatsang. Jaaka re kopane re le bomme mo kgweding ya bomme re losa taba ya gore bomme ba tla tlhekefetsa ke bontate re a ba kopa ka metlha gore le temana e bua yalo e re mosadi o tshwariwa ka tlhompho. Le rona bomme re tshwanetse go tlhompha bontate gore Satane o dirisa ka nako tse dingwe ga ba iketse batho ba ga re iketse re batho ba nama re leka ke yena Satane o dirisa rona batho ba mo lefatsheng gore re etse dilo tse yena a di ratang. Fela Modimo wa rona o romela mangelo a gae gore a re lwele tsona mangelo a leng masole a le godimo a tlo re lwela ge re tshepetse mo ona, re tshepetse ka pelo tsa rona tsotlhe, re dumela mo moreneng gore Modimo teng ke Modimo wa rona, ke Modimo maatla, ke Modimo mogao, ke Modimo lerato, ke Modimo o boitshwarelo. Re dule ka metlha yotlhe re kopa maitshwarelo mo Modimo wa rona gore ka metlha ra itse gore ke ena a tla re lwelang. Ga gona ope o ka re lwelang ka ntle le ena. O mobe o leka go tsena mo magareng a rona. Jaaka re le mo dikgoroneng yana o mobe o tlo bona gore boitaolo bo tlo ba teng gore re se ke ra kgona go ya dikerekeng. E tlo tla nako ya gore re kgone ya dikerekeng. Dikereke tse farologaneng di setse di ya dikerekeng. Le rona Modimo o tlo re fa matlhogonolo gore re kgone go ya dikerekeng, re kopane re le bomme, re kopane fela ka kakaretso, batjha le bagolo ba rona le bomme ba rona ba reteletseng pele le bontate ba rona ba ba tshwereng dikereke tsa rona gore di kgone go tsamaya di boele mo nakong e tshwanang le e fetileng gore Modimo a kgone go retelela pele. Morena Jesu ke ena morena wa rona wa ka metlha, ke ena o re lwelang. Ka lebitso la hao le le maatla, ka lebitso la hae le le maatla re tla phela, bolwetse bo tla fela le malwetse a mang a farologaneng
a tlone a fela jaaka ke boletse gore ke kgwedi ya bomme ya basadi. Bomme a re tshwaraganeng, re boeleng dikerekeng, re boele gore re tle re thuse ba bangwe ba ba lwalang, re ba kopele mo moreneng, re ise dithapelo, re tsene ntlo le ntlo, re ise dithapelo le ge go kgonega re kgone go ya le kwa dipetlela, re ba rapelele kwa dipetlela gore re kgone go re bane le pholo e batlang ke Modimo wa rona. Modimo ga re lakaletse bobe, o rata re ntse re phedisana mmogo. Ena Jesu Kriste ke ena motshepiwa wa rona, ka lebitso la gage re tla phela mmogo. Ke fetsa ke rialo ba ratiwa moreneng, tse dintsi ga ke na tsona. Morena ke ena o buang ka leleme la ka, morena ke ena o buang mo tlhaloganyong ya rona botlhe ba latelang morena wa rona Jesu. Re se ke ra lebala gore go teng ba phela, o re o ile a re fela a tsoga bafung wa re phelela le yanong. Re se ke ra mo lebala ka gore makwalo a boitshepo a bua di le dintsi. Ke leboga bomme botlhe ba ileng ba ntsha mafoko mo dibukeng tse halalelang gore re tshwaragane yalo re boledisane ka mantswe a halalelang a morena wa rona Jesu Kriste. Moya hae o boitshepo o be le rona ka metlha, ka lebitso la hae tla phela. Ke laleletsa matlho a ka ko go wena papa, ko thuso le matla ka di tswang teng, thuso e re kry-ang ka metlha le ka matsatsi, e o re thusang ka yona morena le Modimo wa rona. Dithuso tsa gago ga di bale maphelong a rona, re santsane re go bitsa le mosomotle wa letsatsi, re re Jesu Kriste ko wena ka sebelebele se di la ditšhaba. Lebitso lona ke le letlekonyana, o re gatetse lefu wa re siele bophelo bo sa feleng, le mosong o motle wa letsatsi. Pele go dilo tso tsotlhe ke tetle ke leboge Jehova Modimo, ga ke kgonne go tsoga ke be ke kgona go bua le bana ba Modimo, ke kope ene boemeng ba ka, nna ke be toloki fela ena ntsamaisa. Ke tle ke dumedise ntate moruti a mmogo le mmamoruti wa rona, ke dumedise bomme le bontate ba kopane, batjha botlhe ba kopane, Sunday school e ntle e leng bonamela ba Kriste ba sebele. Lebitso le letle, lebitso ke la morena wa rona Jesu Kriste, ya rena le ka o sa feleng. Amen. Moso motle wa letsatsi, lengwalo la rona re le kry-a mo DIPESALEMA 91. Setlhogo sa ditaba sona se re mo phemelong ya Mogodimodimo, temana e tla nna tse tsheletseng fela, yona e boisega jaana, yo o ntseng mo tshirelegong ya Mogodimodimo, yo o leng mo moriting wa mothati yotlhe. A tla ra morena a re, go botshabelo jwa me
le kago ya phemelo ya me. O Modimo wa me o ke o ikanyang, gonne ke ene yo tla go gololang mo sireng sa mothaisa-nonyane le mo leroborobong le le bolayang. O tla go sireletsa ka diphuka tsa gagwe, o femelega fa tlase ga tsona. Boammaaruri jwa gagwe ke thebe le phemelo. Ga ona go boifa poitshego ya bosigo le seng motsu o fofang motshegare, le seng leroborobo le le tsamayang mo lefifing, le seng kgogedi e bolayang motshegare wa selebalo. Ke kopa re rapelle lentswe. Lebitsong la ntate, lebitsong la mora, lebitsong la moyo o halalelang. Papa, ka lebaka la gago Jesu wa Nazareta, Morena le Modimo a ka le mosomotle wa letsatsi, ke bitsa wena ntate o maatla botlhe. Ga ke santsane motlholomong ke tlo bua le batho. Kristo maatla otlhe ke ikopela mo pele sefatlhego sa gago. Ke ikopela tshwarelo ya dibile melato, gobane ya reng ga ana sebe wa ithetsa. Morena le Modimo wa ka le mosomotle wa letsatsi, ke kopa wena go ntsamaisa. Kristo maatla otlhe a nne botlhale ba gago, ke tle ke kgone go bua le batho. Bula ditsebe ntate o maatla otlhe tse di tla utlwang lentswe le mosomotle wa letsatsi, Morena le Modimo wa rona, ka Kriste Jesu, amen. Le mosomotle wa letsatsi, lengwalo la rona re le bone mo Dipesaleme 91. Go le gantsi Dipesalome bontsi ma mangwala a teng ke a re gakololang, gongwe a re lemosa kampo a re bontsha tsela. Lentswe la kajeko le re ga gona sepe se se ka go atamela ha o ikantse ene Jehova Modimo. Lentswe la Dipesalome ka letsatsi ke le, ha o bala bese ya bobedi e re, o tla raya morena a re, o bo tshabela jwa me le kago ya phemelo ya me, o Modimo wa me e ko go ikanyang. Ke motho o mo phemelong ya Mogodimodimo, yo ntseng mo tshireletsong ya bo Mogodimodimo, yo o leng mo moruting wa mothati yotlhe. Lentswe le re gonne ke ena yo tla go gololang mo sireng sa mothaisa-nonyane le mo leroborobong. Mo lefatsheng le le ka kwano re ka nna ra re go na le di-traps
gongwe tse di irwang ke batho ka bomo kampo tsona tse di irang ke Modimo ka sebele. Fela lentswe la ka jeko le re ga o le mo tlase ga gage ga tshireletso ya gage le mothaisa-nonyane a ka seke a ba go tshwara. That trap e ka seke be ya go tshwara gobane o ikantse mo go yene Modimo. Bomme le bontate ka moso o wa letsatsi lentswe le santsane le boeletsa le re o tla go sireletsa ka diphuka tsa gagwe o go femela ga tlatse ga tsona. Boammaaruri jwa gage ke thebe le phemelo. Ha mo ikantse o tla utlwa bofuthu mo tlase ga diphuka tsa gage. Ga o ka tsaya letsogo la gago wa le tsenya ka mo tlase ga legwafa mo tlase ga lephuka o tla utlwa gore go na le pharologano le ge o le tlogetse fela go na le bothito. Lentswe la ka jeko le re o tla go femela ka diphuka tsa gagwe a go sireletsa. La re o ka seke wa boifa poitshego ya bosigo le seng motsu o fofang motshegare. Le ge e ka nna bosigo o ka seke wa boifa fela ha re bue ka bosigo ba lefifi. Ra motlholo mongwe ha dilo di fetoga gobane lefatsheng le le tsamayang go lona le dilo ga di tle ka go tshwana ka metlha. Ka letsatsi le leng o tla bona go fetogile wa ipotsa sentle gore a Modimo teng wa mpona ke a phela. Fela lentswe la ka jeko le re le ge go ka ba bosigo mo go wena o seke wa tshoga. Le ge e le motshegare o seke wa tshoga. Lentswe le re le seng leroborobo le le tsamayang mo lefifing le seng kgogedi e bolayang motshegare wa selebala. Lentswe la ka tsatsi le la re guida le re bontsha bogolo ba Modimo. Ha le fitlha mo leroborobong ke santsane ke bua le lona phutego ke re go tsene leroborobo ka gare go lefatshe. Go na le batho ba bang ba e leng gore leroborobo le ba fitlhetse. Ba bang ba bona ga ba sele ba le teng lefatsheng le le ka kwano. Ba bang ba bona ba phedile. Ke lentswe la ka jeko le le reng le ge o ka ba mo lefifing kapa wa nna o thaisitswe ke mothaisa-nonyane wena o ka seke wa thaisega. Ebile lefifi le ka seke la go aparela. Ha o le mo tlase ga tshireletso ya Modimo ga o ikanye Modimo e le ka nnete. Ga se lebaka la gore motlholo mongwe ba ba re sileng ka bolwetsi bo kapa ba ba tshwereng ke bolwetsi bo e ne e le thato ya bona
kampo ba sena tumelo. Ha o ya ko page-ing ya ntlha ya rona ya Bible e re akanyetsa gore ke plane ya Modimo. Modimo o tlhodile lefatshe mo go kalo pele go tla nna lefatshe. A ira tsotlhe ka plane ya gagwe. Bolwetsi bo ke plane ya Modimo e batlang gore plane e kampo le roborobo le re kry-e re ikategile, le re kry-e re na le tumelo, le re kry-e re le batho ba ba rapelang gore bo seke batla ka matla. Gobane ga bo ka go kry-a e le gore tota o le fela ga ona tokelo. It's very simple. Lefatshe la kajeko ga se lefatshe le le kgale. Le batla gore o emeditse kwane ha o le mme kapa o le ntate kapa o le motho. Phutego a re eng re batle botlhale ko Modimo. Modimo a tlate a re thuse mo lefatsheng le le tlhakatlhakaneng. Re ske ra ya ka tlwaelo, re ye ka boikokobetso le ka nnete le ka tumelo gore morena le Modimo a tlatle a re utlwele botlhoko. Le Sontaga o a moso wa letsatsi ke tletle ke leboge Jehova Modimo ga o mphile maatla le nna go tsena ke bua le bana ba Modimo. Ke kopa re tletle re rapelle lentswe. Re nke mohau gore Modimo a tlhogonolofatse. Mo matsatsing a fitileng a pele ke tlo rapela kampo ke tsa mohau, go ne go le boima go feta yaanong. Modimo o ntse a re fokoletsa. Le ge o lebella ditama mo TV kapa o utlwella radio wa utlwa gore go a fokotsega. A re yeng re mo leboga Jehova Modimo, re sa lebale ba ileng gore ba tsamaetswe ke bana kampo bagolo. Re bitse Jehova Modimo, re dire Jehova Modimo, wena kwena motshedisi o molemo. Rona re bua mantswe fela re re Kristo maatla otlhe re utlwele botlhoko. Koloi e tsamaile ka lebelo le le gaisang. Le gone yaanong re ikopela mo go wena Jehova Modimo gore fokotsa lebelo la koloi. Le rona o re fe maatla tle re kgone go ya ntse re neeletsana ka lefoko la Modimo yalo. Go bane lefoko la Modimo lona ga le kgorwe. Ke tle ke leboge Jehova Modimo ha ke kgonne go kena. Ke re ga se ka botlhale ba ka, ke botlhale ba gago papa. Ke a go leboga le gona jwale. A re ya re rapele gape. Ntate wa rona ya Mogodimong, lebitso la hao le kgethwe. Go tle mmuso wa hao,
thato ya hao e etsahale lefatsheng jwale ka etsahala lehodimong. Re fekatše ko bogobe ba rona bo lekaneng tsatsi le leng le le leng. Re tshwarele melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba ba re sitetseng. Ska re isa melekong o mpe o lwele go mobe gobane mmuso ko wa gago le maatla le kganya le jwale ka o saeng kae. Mogau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Papa, kabelano le moya o mokgethwa di be le ditsebe tsotlhe tse di mametseng kapa tse di ka memelang le letsatsi le leng. Lebitso ke le letlhokonyana gore gatetse lefu o re sietse bophelo bo sa feleng. Amen. Ke tshepa nna le wena re utlwile motho wa Modimo ka moo bomme ba ileng ba thaola mantswe a lehodimo ka teng. Mme Sannah Maseko o bua ka hore Mosadi ya Maatlametlo, Mosadi ya Maatlametlo hore o haisa le ditalama tsa tlhwatlhwa ye kwa hodimo. Wa bona le ha o karala dibankele ka mefuta-futa a tsona di a khaba di a ba ditle, empa ha o sena maitseo o no ba le fela. Empa Mosadi ya Maatlametlo, re bua ka Mosadi ya emelang lelapa la hae, hanke wa ema wa tshwana le yena. O tlabe o le mosadi ya boifang Modimo ka matsatsi otlhe. Ba re ke letlotlo le monna wa hage a ikhantshang ka lona. Ke motho ya e le gore monna wa hage o moveli wa go phala dintho tsotlhe. Le rona re le bomme ka gare go magae ya rona ga re beng basadi ba e le gore re matlotlo mo banneng ba rona, re matlotlo mo baneng ba rona, re matlotlo mo ba re phelang le bona. Mosadi yo Maatlametlo ke yo lwelang lelapa la gae, ke yo rapellang lelapa la gae. Modimo a khotso a go tlhonolofatse Mme Sannah Maseko ka mo o ileng wa theola mantswe a Modimo. Re tsamayeng tse re rapela le go rapedisa ba kula le ba fokola moyeng. Lentswe la Modimo nna ke le utlwile, ke le amogetse le go le kuka ka tumelo ka Modimo a khotso ka ho etsa ka mohau. Re utlwa le mme wa rona, mogolo wa rona Mammy Mainola, ho bua ka ho nna mo tshireletsong ya mothata yotlhe, ho bua ka tshireletso banna, ho bua ka matla ho nna ka haro ho diphuka tse mofuthu, ho tshabela mo Modimong ke botlhale bo bogolo bo bo gaisang mathale a ile ra kopana le ona ka hare ho lefatshe. Ho bua ka hore e ne e se ka botlhale ba rona ra be re santsene re phela, e ne se ka botlhale ba rona ra be ntse re na le tshireletso. Ba bang ba ile metswalle ya rona, ba bang ba ile bana ba rona mo boletseng ba le leng ba go bona ga ba sa le teng, empa e ne e le ka matla le mogau wa Modimo. A re baneng le tshireletso mo Modimong wa rona, re rute bana ba rona, re rute le ba re phelang le bona gore Modimo wa rona e ba tshireletso. Le ga ba bang ba rona re tshwaeditswe ke bolwetsi bo, le ga ba bang ba rona re na le di-challenges tse dintsi ka gare malapa a rona, ba bang ba batho ba iphitlhela e le gore ba tshwenya ke balekane, ba bang ba rona ba tshwenya ke bana. Empa go nna mo tshireletsong ya Modimo go gaisa go ikanya batho. Ke leboga mantswe a Modimo ka moo a ileng a re ruta ka teng, ke leboga mantswe a Modimo ka moo a ileng a re fa a godisa motho ya kwa teng. Mme Mainola le wena ke go utlwile e ka Modimo wa khotso a ka go etsa ka mohau le ka hore lentswe la Modimo le a phela ebile ga le etse phoso. Jale ka ha mme wa rona ile a tsaya mohau, ntumelle ke re nna le wena re tseye tlhogonolofatso, a re tseye tlhogonolofatso. A morena a go tshegofatse, a go boloke,
a morena a go patsimisetsa sefatlhego sa gage a go itshwarele, a morena a tshololetse sefatlhego sa gage a go neye kagiso go fitlhelela go tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke kgaleletso le ka bosa khutleng. Amen. Ke ya leboga phutego ya Modimo, e ka Modimo a khotswa ka letsa ka mohau. Re ska re ka lebaka la gore re mo level 2 ra itumela thata, ra palla go etsa social distance, ra palla go gore re apare di mask tsa rona, ra palla le go gore re sanitize matsogo a rona, ra palla go gore re sale all protocol tsa COVID-19 morago. Lefu le le kotsi, lefu le la phela, a re phediseng rona le ba malapa a rona gore Modimo a khotso le yena a khono sebetsa ka maphelo a rona. Stay safe, Modimo wa ho rata, ampolokele wena ho fitlhella nna le wena re kopana. Amen. Amen.